Tụwaara ya mma, give praise to him. Igbo spiritual song. Ndewo. Our lesson for today is an Igbo spiritual song and it's titled Tụwaara ya mma, give praise to him. Before we start, we're going to look at the main words we'll learn from this lesson. And these words are Ịtụ mma, to give praise or to glorify. Ịtụ mma, the verb to give praise or to glorify. Ịkụ aka, to clap. And let me go back to this ịtụ mma. An example is Ka m gaa tụọrọ Chineke mma. Let me go and give praise to God. Ka m gaa tụọrọ Chineke mma. Let me go and give praise to God. Ịkụ aka, to clap. Kụọra ya aka, clap for him or clap for her. Ịkụ aka, the verb to clap. Ịgba egwu, the verb to dance. Ịgba egwu, the verb to dance. Ka anyị gbaa egwu, let's dance. Say is to tell or to say something to someone. Si ya bịa, tell her to come. Ọ sị m bịa, she told me to come. Say, tell. And then this one is the verb me, do. So when you hear omeela or imeela, it means you have done well. And in effect, the person is telling you thank you. So omeela, he has done, or she, or you have done. He has done, she has done, or you have done. So when someone tells you imeela, they are telling you thank you. But the literal meaning is you have done well. So me is to do something. Omeela, he has done. Imeela, you have done. So in effect, when someone tells you imeela, it means thank you. Or sometimes you can hear daalụ. Daalụ is thank you, but at the same time, it's telling you you've done well in the work you're doing. So imeela or omeela means thank you. Now for the song. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Tụwaara ya mma, tụwaara ya mma, si ya n'omeela, si ya n'omeela. Eze Jesus, tụwaara ya mma, si ya n'omeela. Kụwara ya aka, kụwara ya aka, si ya n'omeela, si ya n'omeela. Eze Jesus, kụwara ya aka, si ya n'omeela. Gbawara ya egwu, gbawara ya egwu, si ya n'omeela, si ya n'omeela. Eze Jesus, gbawara ya egwu, si ya n'omeela. Tụwaara ya mma, tụwaara ya mma, si ya n'omeela, si ya n'omeela. Eze Jesus, tụwaara ya mma, si ya n'omeela. Kụwara ya aka, kụwara ya aka, si ya n'omeela, si ya n'omeela. Eze Jesus, kụwara ya aka, si ya n'omeela. Gbawara ya egwu, gbawara ya egwu, si ya n'omeela, si ya n'omeela. Eze Jesus, gbawara ya egwu,
si no mela. And so the words we've learnt in this song are Ịtụ mama, the verb to give praise. Ịkụ aka, the verb to clap. Ịgba egwu, the verb to dance. Then si, to tell. Si, tell. Me, do. And in this context, omela or imela, you've done well or they've done well, but in effect, they're telling you thank you. In conclusion, always remember that practice makes perfect and that each effort you make brings you closer to your Igbo language and culture learning goals. Dalo. Thank you for watching. To improve your Igbo learning, go over to www.learnibonow.com and download our free printable flashcards, which has audio support. You'll also get access to our weekly newsletter full of useful tips to improve your Igbo language learning, history, and heritage. See you on the next video.